Byw mewn castell, wyth, gyda gwalia, wedi ei ddilyn gan Medrod. Ysgrifennwyd a darlunwyd gan Sarah L. Dolan, cyfieithwyd gan Claire Healy. Ceisio dal llygoden. Doedd Medrod, cath y castell, ddim ar ei fat. Roedd Medrod, y gath ganol oesol, yn brysur. Yn ceisio dal llygoden. Yn ceisio dal un llygoden benodol. Yn ceisio dal gwalia. Eisiau gwalia'r llygoden. Edrychodd Medrod yn y capel, ond roedd o'n wag. Edrychodd Medrod yn yr efail, lle roedd gof yn gweithio, ond roedd o'n rhy fyglyd i weld. Gwych, gwych, gallwch chi fy ngweld i? Edrychodd Medrod yn y gwlân, ond roedd o'n fwy fel chwarae yn y gwlân. Ceisiodd Medrod wrando, ond oedd o ddim yn gallu clywed unrhyw beth. Lan a lawr, rownd a rownd. Ceisiodd Medrod ddringo i dop y tŵr, ond roedd neb yna. Arhosodd Medrod ar waelod y grisiau, ond syrthiodd i gysgu. Edrychodd Medrod yn yr ardd, ond roedd y marchog yn cael bath, a doedd Medrod ddim yn hoffi dŵr. Dim ond pobl fudur sydd angen amolchi. Edrychodd o ddim yn y ffos. Cofio tro diwetha? Ydw, syrthiodd o i mewn. Edrychodd Medrod ym mhob ystafell yn y castell, ac roedd yna lawer ohonyn nhw. Roedd Medrod wedi trio pob man a phob dim, ond methodd a dal gwalia. Mat Medrod. Gwych, gwych, dwi mor dawel a llygoden.